Уласай һургуулинуудай шабинар Шэнэхээн буряадуудай түүхэ, соёл, ёһо заншалтай танилсаха аргатай болоо. Исай Калашниковай нэрэмжэтэ номой санда «Шэнэхээнэй түүхэ» гэһэн һуралсалай ном хэрэгсэлтэй танилсалга болоо. Мүн «Шэнэхээн 30 жэл» гэһэн номой харалга үнгэрөө. «Шэнэхээнэй түүхэ» ном соо буряад хубсаһанай илгарал, түүхэнүүд тодорхойлогдоно. Гадна Шэнэхээн нютаг, тэндэһээ гараһан нэрэ түрэтэй хүнүүд тухай мэдээнүүд ороно. Мүнөөнэй сагта анхандаашье иигээд хубсаһа юумэ, оёдол юумэ заахадаа, наһатай зонууд үхибүүдтээ, хүүгэдтээ иигээд шууд лэ харуулжа, оёулжа һургадаг байгаа ха юм даа. Мүнөө сагнай тиихэ аргагүй. Тиимэһээ энэмнай мартагдахагүйн түлөө энэ ном дээрэ гараад байхадаа, энэмнай хэзээдэшни байха хэрэгтэй юм болоно. Зүгөөр хоёрдохи номынь мүн лэ ехэ һонирхолтой юм. Илангаяа Шэнэхээн буряадуудай нютагаа бусалга, уластаа һуурижажа, ажабайдалай элдэб һалбаринуудта амжалтатай хүдэлжэ байһан тухай хөөрэнэ. Энэ «Шэнэхээн 30 жэл» гээшэнь бараг манай Шэнэхээнһээ ерэһэн зон, эхинээ ерэһэнһээ абаад 30 жэл боложо байна лэ даа, энэ Абажингаа тоонто нютагта. Тиигээд энэ 30 жэл соо юу хээ гээшэбибди, юу бүтээгээ гээшэбибди гэһэниие лэ голдоо хэлээ гэжэ һананал даа. Тус номуудай автор хадаа Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай хүмүүжүүлэгшээр олон жэлдэ ажаллаһан, мүнөө наһанайнгаа амаралтада гараһан Шэнэхээнһээ уг гарбалтай Чимитсэрэн Гармаева болоно. Минии өөрымни һураһан эрдэм хадаа монгол хэлэ, монгол хэлэ бэшэг. Тиигээд юундэ Шэнэхээн нютагтаа 20 жэл, иихэдэ үндэһэ яһатанай нэгэдэхи лицей һургуулида 20 жэл иимэ хүдэлһэн багшын намтартайб. Дэмбэрэлтэ үдэрөөр Чимитсэрэн Гармаевае түрэлхидынь, шабинарынь болон хамта хүдэлһэн нүхэдынь амаршалхаяа олоороо суглараа. Чимитсэрэн багшамнай үхибүүдээ ганса түрэл буряад хэлэн дээрэ хүмүүжүүлдэг байһан. Багша, это что гээд ород хэлэн дээрэ хэлэхэдэнь, хүлисыт, бидэнэй ород хэлэ мэдэхэгүй. Намдаа буряад хэлээр хандагты гэжэ хэлэхэдэнь, үнэхөөрөөшье үнэн, мүнөө энэ дүүргэһэн үзэгшэдые хараад үзэхэдэмнай, буряад сэдьхэлтэй, буряад хүмүүжүүлгэтэй, урдаа хараха манай буряад хүбүүд басагадай нэгэн болоно гээшэ. «Шэнэхээн 30 жэл» ном уншаха дуратай зон сүлжээ холбоондо олохо аргатай. Энэнь электронно ном болоно. «Шэнэхээнэй түүхэ» гэһэн һуралсалай ном хэрэгсэл хадаа Буряад Уласай һургуулинуудаар тараагданхай. Александр Цыренов, Аяна Санжаева, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. 2010 оной сентябриин 24-дэ 19 наһатай Агын Буряадай тойрогһоо гарбалтай, Номгон далайн флодын матрос Алдар Цыденжапов гансаараа «Быстрый» гэһэн эсминцэй экипажай 348 гэшүүдые 9 секундын туршада үхэлһөө абарһан юм. Тэрэ гэһээр 15 жэл үнгэрбэ. Энэ үдэртэ дашарамдуулан Оросой герой Алдар Цыденжаповта зорюулагдаһан хүшөөгэй дэргэдэ митинг үнгэрбэ. Энэ ушар 15 жэл Алдар Цыденжаповай подвигай үдэр, һанамжын үдэр гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ олон зон сугларжа, мүнөөдэр Алдартаа бүхы тэрэ хэһэн баатарлиг юуень тэмдэглэжэ байнабди энэ. Хэмжээ ябуулгада олон залуушуул, олониитэ, уласай засагай газарай түлөөлэгшэд, баатар хүбүүнэй нютагайхид суглараа. Энэ хүбүүгээ хүндэлжэ, иимэ хүсэтэй хүбүүн байгаа. Энэ нагаса абан матрос Тихоокеанского флота, эдэш булта уһан сэрэгтэ ябаһан хүбүүд лэ даа. Иимэ залуугаар бараһан, ехэ шадалтай, ухаатай хүбүүн байгаа лэ даа. Оросой герой тухай олон һайхан үгэнүүд хэлэгдээ, дууншье зэдэлээ. Тэрэ дуу Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн Галина Бадлуева бэшэһэн байна. Энэ дуумни «У памятника герою» 2018-дахи жэлдэ гараһан. Нэгэтэ би интернедээр нэгэ видеоролик харааб Алдарай тухай. Тиигээд бүри барсархаар, эжын зүрхэн тээ хуу уяршоод. Алдар Цыденжапов хадаа буряад арадаймнай мүнөө үеын баатар гээшэ. Бидэ иимэ эрэлхэг зоригтой хүбүүгээрээ омогорхохол ёһоороо омогорхонобди. Алдарай баатаршалга мүнөө үеын эдиршүүл болон залуушуулые хүмүүжүүлгэдэ ехэ удха шанартай жэшээ гээшэ. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ.